Jalan sini, salam kini, salam tibo. Saketek pasan kami ka Pak Didi. Pak Didi, biaso bajapuik kami ka pasa. Kalau batingga sajo kami pernah lacak dek Pak Didi, yo. Salamaik bagurau samalam suntuak dari Peonapa, Bang Indra, ya. Jalan Siriang samalam kini. Aja sa taruih lagu di Bapajang, ya. Dayan, selamat datang. Mana kau Dayan yang ada dalam dah? Kau tinggalnya Dayan datang. Mana Dayan? Datang dekat ni baju merah dekat. Hah? Dekat ni baju merah, oh, jilbab merah tu dekat. Oh, astaga. Saketek pasan ambo ka Mas tu. Mas. Oyak saketek Mas, ya. Biaso di Lapet Tangguang oyak Mas tu, ya. Tibo diundang anok-anok sajo Mas, ya. Batua, Bukittinggi tu sajo, ya. Pasan main tu. Oyak saketek Mas, ya. Ha. Budi. Heboh, heboh. Adiak mano adiak tu? Adiak. Oh, adiak. Awak takadi takalok di rumah. Tibo Bang Anton Pion Napa jo Merah tu lah, jan Jaya. Maindra, ka Koto Panjang dalam lah, ya, urang bagurau di sinan, jan Jaya. Aduh, Rina, sayang tu, jan Jaya. Ah, itu cek tadi, jan Jaya. Ni adiak yo, buek Bang Anton Pion Napa jo Merah tu. Pasan Maindra. Lagu dipanjang. Agina. Babalian kaset patai baliak luncuak mangiak, pasan Bang Anton Peon apa. Tolong tai, masuak aia talingo nampak amah, jan Jaya. Memang takalok den tadi, jan Jaya. Iko dek takana potai ajo kami iko dek ko, jan Jaya. Itu jolehnyo ya. Bang Anton Peon apa. Agiah tai ya. Ah, lanjut. Hai, kok ndak picayo, tengoklah ka siko, yo. Awak tagalok di rumah nyo lalok lo, yo. Dek tadanga suaro patai, lansuang kami kamari. Baitu jalehnyo, yo. Oke, tai. Iyo, ni. Ah, iyo. Iyo. Calon. Iyo, pantun inyo, janyo. Bang Don. Jadi Bang Don, sabar, sudah iko ya. Lagi dah. Oke. Panjang lagu, lagu. Mungkin kita boleh baliang ya. Manjalang ulak alai, kanda Bang Anton Piau Napah, sarato Bang Indra Yakin, kanda apa tadi, baklasik ka mangiang Jaya. Lagunyo Sawah Liek, ya. Ha. Sawah liek, kata dah. Nampak lekang tu dah, ya. Ini kukuak tukang ogen bulan dengan kelas. Ada. Ya dah, rehat lo Mas Budi kita lo, ya. Iya. Beliau kan salah seorang korban yang selamat. Di mana? Tragedi Kanjuruhan. Oh. Awak korban dah, Tuan. Terpaksa korban tragedi janda anak lapan. Dah. Oi. Ampek tu tagak di pintu dah. Ah. Liek sawah tu nah, ampek. Oh. Rancak calon tu. Kalau baso di muka ada, bubuh namo. Adiak-adiak baparo-paro di mano denai, maka sungguah sayang ko indak ka lamo. Pamancaliak aia mancoro, tasanyang anak tukang pangku, ado batanam sawah sudah iko. Uda Anton talambek datang. Caliaklah, buah galuangnyo nan sagadang masalah ko karesan. Dek Danton nan mangulek-ngulek juo, dek Uda tarimo pasan kok iyo lai nan sabananyo. Janang pandangan tiang lah tahu pulo. Kalau elok ka resep pantun, lalaki den sadang ko baitu bana lalaki. Oi, taisak dalam garumun, indak mabuak dek alkohol, mabuak dek kambiang. Malam kini ka lai tibo, bialah kami nan badendang. Bara lamo karesan bacando iko, iduik mananti di lautan. Tananglah samo di dandang, sagurau awak, tananglah duduak, sagurau awak samalam ko. Adiak Ina, adiak dangan pasan, nanti iyo mananti di lauran, nampak mananti di lauran, mungkin awak di pingguang. Kalau mananti di labaruak, sakaresan sajo nan pandai tu agak ayo. Mancaliak kami induak-induak tu nian siang mancaliak ayo. Oi, anak, ayo, adiak, oi. Lapeh nan ari ulu aia. Ado manjalang kalau sambilan baranti awak di kalau tigo. Den ndak jadi nadiak kito balayia ka labuak sampan di tapian pulau mananti arok sajo, Mak. Anak urang di Koto Nan Ampek pai bagurau ka Koto Panjang. Nak jan lamo nak sawah diak liek, bok lah uda ka sungai. Aja panjang nono, dah capek lah, iyo, ya. Duduaklah kanduang nan pandai bagurau awak, mintak lagu nan ado tuan samalam ko. Pado ka sungai yang rancak, ka sungai pandai, sawah sungai yang banyak batu, ka sungai pangkua dibuek. Baliak dia, baliak dia. Sawah di Padang Gantiang. Halo. Didanga urang bakuliliang bialah, badenang juo karesan tangah malam ko. Kok ditanyo tuak sawah Padang Gantiang, luluaknyo itam kasadonyo, lintang mancotok di dalam. Aja duduak maeriang-eriang, biak mungkin dek bisuak ka lampu awak, biak kandak tanang amak samalam ko. Kok dicaliak biak ka sawah urang Padang Gantiang. Alun ditanam nyo lah tumbuah, alun 3 bulan nyo lah masak, tingga di adiak manuai. Nambah ina batirusuah kangku kali sajo awak, sinan niat di laluan. Taseng nan galak mak tukang pangkua mancaliak sawah lalu nak malonjak aia di sungai. Om Santana. Nah, baleh pantun Padang Gantiang tu. Dek Rina, yo. Kalau Rina suruahnyo ka Padang Gantiang, lah jaleh Rina suruah ka Baruak-Baruak tu mah, katanya, yo. Kata Rina. Baa bana sawah Padang Gantiang. Kandak raso di dandangan, alah murah kawan-kawan, batamu di sari-sari, bamurah awak sampai sudu. Dan, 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 dan. Oi, Dek Rina, diak dangaran pasan ko Abang Indra. Ko Abang Indra ka Pasaman mungkin karajo, maambiak sawit indak mungkin sawit kaya, ikua dek tingginyo sameter pun. Jadi, bawa sawah lagi, ya. Didanga urang bakuliliang, bialah badendang juo tungiang tong dangakan. Tando dak rancak sawah Padang Gantiang, babungkuih baju sanjo cako, Ina di balakang mamacikan. Indak awak ka paniang-paniang tu, tingga mancari ka tukaran, indak ko lah marando. Ako tingga sawah di Padang Gantiang, ka Sungai Bateh dan Alia Patahunan, kok balinta di pangkuan. Dangalah sampai salasai nan takana, alah basabuik di tukang oyak, dangakan ambo. Kok kareso dantan ka Sungai Bateh, mancaliak lintah bagayuik, lah putiah kaki lari baliaknyo. Ado kandak samo disabuik, bagurau awak malam kini, badendang samalam nangko. Bialah mintak diak nak bagayuik, bia denai nak nyo lari, namo sawah rancak diak. Jadi jago tu lah, nak tanya. Lambeklah hati diparusuah, dek wali jak labi sajo giginyo. Mancaliak kareso, mancaliak sawah dari jauah, dek wali jak langsuang didatanginyo. Bialah kami nak balagu, duduaklah kanduang di nan arek, bagurau bakawan-kawan. Ajo pangijat awak nak ragu, dek giginyo sagalo ciek, dah bantuak kuih sawah Sungai Bateh. Lah bantuak kuih gigi Wan Ijang, lah jarang-jarang nampak dek ambo. Alun parang alah tiarap, baitu bana wai karesan ko. Mancaliak adiak pakai jilbab, apo taragak mamakai pulo. Alun parang alah tiarap, sabaliak takana. Manganyo etek ka balakang, beko dicilok dek antua uau. Dek mancaliak ande sawah urang, takana di nan dahulu. Alah tu offset bola tu. Offset bola batua, ya. Nah, apo banyak tu hari ni, ya. Kita putar lagi buliah baliak. Naik sutai dulu. Pasan dari Bang Ton Peon apa? Lagunyo Olak Olai, ya. Satu tikam dek Rina. Sia nikam? Rina Nose. Eh, sangkoteh ko Nelsi. Rina Nose tu, Nelsi tu dah, ya. Deh, kok sakodang tu nak kelak tadi? Kelak. Tu nak kelak tu dah. Oh, itu alih meje tu dah. Alih meje tu, ya. Eh, esok tu mana? Ha? Lai. Esok lah. Alah, bunyi baru kadengaran. Karina. Ah, gurau sampai di siko untuak mangiang, dek pulang jauah ameknyo. Tarimo kasih, Dek Dana, Wan Ijat. Pajar, Pak Diak Lero ya, di desa Jumiang Sarok. Tanggal 21 nanti lupo hari Jumat ya. Kito di Limbukan ya. Di Luruang Limbukan. Basamo Eka Sutai, Rika Laban, sarato jo Ayu Lestari nanti. Agiah di. Agiah juga, Kak. Eh, kok lah samo je. Aja kacamato tu kan. Aku pun orang nak ambil yang baik. Ruguyai. Ndak buliah kami mancaliak je nyo, pasal Mahendra. Yo, upah tagak caknyo. Ai, apo minyak dah kanciang ko je nyo. Ndak banyak lah. 2 liter minyak je dah Pertalite. Hei, agiah Siti Nurbiah, tambahkan 100 ya. Jadi kipek-kipek bana baju Siti Nurbiah, sabana yang tabaun di ambo. Lah balari sarawa ko bapakai, atau coy ko bana tabaunnyo. Onde ole ole, lah panjang Siti Nurbiah, onde ole ole, lah limo ari nyo kanai. Lah ole ole, baju pakai lah kawan kali, lah ole ole, ado dari nan dopakan. Apiak lah dek kau, laki den tak suruah tu. Apiak lah dek kau, tak usah malu. Ambiak lah dek awak anak bini den nan suruah tu. Ambiak lah dek awak bini buruang banyak kutu. Apiak lah dek kau, laki den nan suruah tu. Apiak lah dek kau, tak usah malu-malu. Apiak lah dek kau, paja batang buruang tu. Lantak lah dek kau. Memang aku akui, akulah yang bersalah. Walau sungguah rasa, maafkan aku, oi kareh sungai, nan lah batuak antu. Ambiaklah dek kau laki nan sakik ko, ambiaklah dek kau laki saragu-ragu, ambiaklah dek kau, bukanlah begitu, antahlah dek kau, jadian dek kau. Ambiaklah dek awak anak bini den nan kalian tu, ambiaklah dek awak anak bini mantuak puso. Kamari salah, oi, badan denai, alah tagak, laki cindang gilo. Terima kasih. Oke, habis dua ya. Alah, udah, sudah, udah, sudah, udah. Nan taragak. Ha. Alah, udah. Pas, cik, ya. Karena tuan rumah nah, ko, 10.000, Dato Pasaman. Apa anu ko, Pak? Titian Danau. Jadi, saudara Dato Pasaman, ya. Ha, ya. Oke. Dato Pasaman, ya. Asik, asik. Terima kasih. Ucapkan dan selamat datang Abang Aan Corong sarato jo Abang Iwan, salamaik tibo. Silakan marabek, ya. Baiklah. Sarato Bang Bola, Bang Iwan, asa baralam tu duduak, ya.